Tuihsun hi kannih mino pawl, CNLD mino pawl hmin in thingfa phunnak te kan rak nei ih, himi thingfa phun hi kan tumtah le kan saduhthah bik cu kan khua le kan ram hrangah hring dildel te ih um le kan khua le kan ram a nom theinak dingah, kan kiang kan kap a nom theinak dingah le zohṭhim tlak mino kan si vivo theinak dingah kanmah le kan ti thei tawk te ih mipi hrang kan ren duhnak thinlung te thawi kan rak tuahmi a si. Cun tuihsun hi a mal bik ah kung 30 a veikhatnak a si ih phun thei kan tum. Pirauh le khayi kan ti kei cu. Cule a dang khal kha phun vivo thei sehla cu kan beisei si. Cule kan phunnak ding hmun tete pawl hi hinah Kalaymyo RTC Mitat zung kiangkap ah kan rak phun zo ih, cuih si in tu hi, hi tawk Letpan Chawngzin kan ti ke, kan theih tam bik in thlanmual kiangah kan rak phun. Cuih si in hmun thar deuh a simi khinah Naypyidaw zatkuat lamah tla phun kan tum ih, ruangah mino pawl ih, kan CNLD mino pawl ih thil ṭha tuah theimi umsun te hi hmailam caan khalah kan hmuh vivo theinak dingah hmun dangdang tete khalah phun thei vivo kan tummi si. Thingfa phun lo khal hi tampi mino in tumtah saduhthah cu kan nei. Hi Nainganzi lamah tla sisehla kan mino tete hi kan rampi hi mino parah ṭhum awmi a si ruangah ziangtin kan mino pawl kan hipkhawm thei pei ti ih mino pawl sawmkhawm le hipkhawm ram hrang ih ṭuansuaktu ṭha ṭha mino kan neih theinak dingah cumi pawl hi tumtahnak ṭha ngaingai kan nei ih kan mino pawl hi kan hruai kai rero tum si.